Tun ha hilai muna condolence a dia hung kikhom mipi jouse, nabonchauvin jana kahin peuve. Ikikhen kalou kum khat ahung val tan. Jantar Mantar a ikimuto le anom pen in, ichoh pen uvin. Ahinla vangset umtah ti ding ham. Condolence a ikimuto hi phamo kasa lheh jengin, hijongle gal dou lai hi jeh uva chu hiche thina manna hi um ding ahi. Masang jong, sopi Hmar mi 11 athi ding in jong kasei in, amaho jong thi ding, eiho jong ithi diu ahi. Hia chu hitobang ho um ding le kitilkhouna joh iman diu. Henge Bible chun akapi te kapin atin, akipah te jong kipapin ati ahin. Tua hi kasei nom chu, kapi langa iche uva ahile demoralize ihi kha diu ahi. Hia chu kitilkhouna joh nei ute, ti pa langa hi na, iman diu a kadei ahi. Chuchu athum akai tama kasei hin, tin kakipah e, tuchung lamkai, KSO Delhi NCR ho jouse chunga kipa thu kahin sei in. Acknowledge kiti le ngai behseh lou mai te, hijongle nei hin lula jeh uvin ti mai le kakipah in, hitobanga hi lamkai ikitosot to thei uva ahile imacha lou ahi. Hiche lai seh hilouvin, igam lang uva lamkai khat le khat kitosot u hitiuvin, hiti hin platform kitopi to chilchel leu hen, inampiu hi che jeng inte ti katahsan in ahi. Kakipah in hitobanga neihin geldoh chu, nachung uva kipa thu kasei in. Chule kei hi ilanga che a jan hia chu hung kahi in, kaga mudoh khat chu ahile, ibola Delhi te nathip u hitam, Delhi te ibola nathip u hitam ti jeng ahi. Hijeh in lamkai ho chunga kakipana bana kaga seinom kit khat chu, ipi ham, nem lha pou te, ahithei chana ahile, tua ithuh jing nau chipen pa jong hi, athi eithat teu hi, SA ei demand na teu hi, hijongle part of SA ahi thotho ve. Hia chu thil bol dan khat hi, gel phau hitin, ahithei ahile, ipi ti sei ding, a glamour, apen a apen pa hi, a demand a a demand pa hi, sutang pou te. Ajeh chu, eiho hi, ima ini kigel ji lou vang uvin Delhi hi, ahung san alen alen dan hi. Ichi KSO lamkai akipoh jing lai jong chun in langa vel ni tabang. Kaga che in, cha jong chun kahe na in, tuchung kache in jong avel in, kaga he, kaga tohkha chu ahile, Delhi te nathip phat uvin, hilang jong akithip tai ti dan tamo khat asei jouvin. Ken kasei ji khat chu, Delhi a ithilbol u hi, direct in central lamkai leaders ho kol sunga lut chet hijongle, somehow, in langa, ilamkai te ho, imipi te ho, kitilkhouna, ipau hu, hichu effect alen alen ahi. Hijeh in, lamkai te hon, thilpha tuchana, education toh kisei langa nahin bol uvin kakipapi uvin, hiche politics lama jong hi themkhat, i focus thei jeh uva, na focus pouve kati na ahipoi, i focus thei u le, ha focus and focus jeh u te, ajeh chu, KSO chi abol lou a, Delhi in abol lou a le, abol ding umlou ahi. Inpi in abol mo ahipon hijongle, Inpi chu hiti ding chet chu ahilou jeh chun, student body in abol akilom pen e, ti dan a chu, loite, tu dispensation ho chunga kipa thu kaseina bana, ga tilkhou nomna hinte, chule, tuni khu condolence eipe teniu, sopi teni, supreme sacrifice ahi mong mong in, ga ngaito tau. Inam khat, ikho khat huhdohna dinga, ahinkho phalngap cha mong mong a kipe hi chu, eiho hi, laiya, i comfort zone i dalhah jou ji lou chu na. Tua jong, i kitilkhouna dinga i sei u hin tin. Mi hi alhom e kati nom chu na. Alhom hi chu. Ijeh inem itile, kei jong, excuse hol le, ka hol i tam ahi chu. Chi priority ka pe a ka jao teitei nom jeh a ka hung jao ahi na. Henge, pel thei lou boina tamtah toh um nante hijongle, Munirka seh seh kisuto jongleu hen. Chulai i dim diu chu na. Hia chu, amaho sacrifice dan hi veleu hen, ga ngaito tau. I melma khat nung kidel chu, anung jong kihelou. kimu lou, kimu phalou. Ahivanga kidal, amahon mi khat kagalmin ahin dal e tia het lou chu. Ahet jeh a chu mi, amaho chu mid 20th century a pat a thingnoi hin bol hetauvin tin, warfare chu ahet mama u chu. Kajam ta hi mi khat ahin dal e, hiche mun khat a hi kachan hi angai e ti chu. Na, amaho adal teng chun akihet ti chu, ahilou le akihet tei ti chu. Hijongle, apohnatna jal chu adal le, hiche thina mun chan geiya chu agadal lut kha ahi. Na, hiche pa chu athupina, a sacrifice, a supreme na pa chu. Hijeh in athisan u hi mo chesah pou tin, lhagao lama iti a ahi jongle, Jesu Christa athisan a eilhatdoh tabang uva amaho thisan hi free a chelou ding, ahing lai cheng hon kigeldohna khat inei diu. Ajeh chu Pathen eisempau, ama thangvahna ding, ama choiatna dinga hi eipeh u custom culture eitho hi Pathen kilahna ahin, hiche custom culture ithona ding uva hi mun, geography, ahilou le space ngai hi, space umlouva ahile, nachonchan nakhanchan Pathen napeh pa jou, nathodoh joulou le Pathen kilang joulou hi. Pathen in mi tamtah semin, ami, ama culture apeh hi. A culture atho, atho, atho tengle ama kilanna um ahi. Na, hia chu, angaicha space chu, nomtah jalentah Pathen ihou thei uva, eipeh u custom culture ho ithodoh uva, ama ikilansah theina ding uva chu, tua hi gam ingaichat u hi. Masang in inei uvin ahinla hiche chu, tulai politics, nation, state kiti ho masang lang peh ana hitan, koiman ana hepon. Tun vang, hiche nationalism kiti ho, nation, state kiti ho hi, ahung um phat na hi gam hi ngaicha, agamgi ngai hitai. Hia chu, tu khangnung peh a hi ho, hiti genthei khah u ahin, masang lai ipu ipa te, ana het mai teu, ana hetlou mai teu, independence jou chan a, ahinla, ana bol uvin, alolhing jou pon ahi. Tuin, genthei tah a isat ding u chu hitamai intin. Hia chu, hitabang genthei tah a sat tabang thisan pe ho hi, jadia lom tah ahi. Mun tina in langa jong ibol uvin, KSO lamkai na, koi koi CoTU lamkai ibol uvin, lamkai ho jouse chunga kipa thu isei uvin, chu jouse chunga center a um KSO Delhi lamkai ho igonpeh uvin, achung uva kipa thu isei uvin. Mipi jong kikhol ute. Mi bola mi hina bou ilhun thei u ham? Bola mi hicheng bou ikikhop thei u ham? YouTube ana ve hon, ana ve soh kei uvin lang, keiman kapohnat jeh a kahin sei ahin, lamkai lui, athu gel talou nei ti pi uvin lang. Kigel phau te. Lamkai hon chun thah gel in tin, mipi jong kithah gel u tin, KSO Delhi lamkai nan, Center Delhi a, avel in, sosang kit u te kati nom ahi na. Meithal jong um in, hiche ni jong le lamkai hon gong inte ti katahsan in. Chusanga tamtah ikhop u ahi. Ikikhop doh jou lou uva ahile, lamkai ho mo pou te kati chu na. Mipi jong ipan u ngai chu. Lamkai sese ingoh lou diu, eiho mong mong hi, anjo lamkai ho sei banga, sei ngai te chu ihiu chu na. Lamkai thu sei sei ngai chu ihi thou chu. Hijongle, mipi, mi jat dang, jit vei toh, politics a kitel ihi tah jeh uva chu, ihansan u ngai chu. Tua ithat te ho, anupi te ho ve tau. Ahilou le, amipi ho ve tau, ahangsan dan u na. Hitia suppress a i um uva, ilungneo uva ahile, iman thah chai tei diu ta chu. Ilunglit ngam talou chu. Ilunglit ngam talou chu. Na. Koi ham khat chu, government langa kona eiting khat um jongle, ki oppose ngam talou chu. Amaho chu government min oppose abol tah tah le, hangsan dehset lou chu. Government mi kati pa hi, a forces lang kasei na. Hasei detail dau tin. Hia chu mipi ho hi, i rights u ikihet uva, ha, pana ipan lou uva le, ilamkai ho lungngam jou lou ding chu. Na, ikithei to chil chal lou hi. Kakipah e, tu chu, mi hicheng hi jong leu hen, chi hi, ikitilkhou nau hi sau tin, May 3 ni le, chu thana, hung kiphong ding in a, lamkai hi jong le. Mipi ho kahin tem nom in, lamkai hon jong chu thanin hung gong uvinte ti kakinem in, mipi jouse chunga kipa thu kasei in, lamkai chunga jong kipa thu kasei in, ikiloikhom nau KSO Delhi machal hen.